Tsawra hkungga shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni gaw, Corpus Christi ngu ai Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai poi shani rai nga ai. Dai ni anhte gaw, Hkristu a hkum hte sai Corpus Christi ngu ai poi hpe hkungga lara galaw nga ga ai. Tsaban 13 lapran hta, Pyintit mungdan kaw nna hpang wa nna, 1264 ning hta, wa sara byin Urban mali kaw nna, nawku hpung ting, mungkan ting madang de galaw sa wa ai rai nna, ndai poi gaw Hkristu a hkum hte sai hku nna, nawku hpung hta nga nga ai hpe madun dan ai lam rai nga ai. Shinggyim masha ni a malu masha hpe sawk sagawn ai hta, lawu na ga si ni gaw grai tengman nga ai. Nang sha ai gaw nang rai nga ai, ngu ai hte, kaja ai malu masha gaw hkumhkrang hpe n-gun jaw ya ai. Anhte sha ai hkumhkrang malu masha gaw hkumhkrang hpe bau maka ya ai zawn, wenyi malu masha gaw anhte a wenyi hpe bau maka ya nga ai. Hkyen lajang ya ai, htani htana prat tup makawp maga ya nga ai. Chyoi pra hkum gaw Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hku nna, wenyi hkam kaja ai hkumhkrang hta nga lu na matu, htuk manu shangun ai sha n-ga nna, Karai Kasang a man e dan dawng na matu htuk manu nga ai. Ahkyak ai lam, Yesu anhte hpe jaw ya ai hpang jahtum na manu dan dik ai kumhpa lahkawng gaw, chyoi pra ai laban shani hta anhte a wenyi malu masha hku nna, chyoi pra ai hkum hte sai bai nna, Yesu a kanu Maria gaw, Good Friday ngu ai chyoi pra ai bat manga ya shani hta anhte a kanu hku nna anhte hpe ap ya ai. Lahkawng, Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai gaw, chyoi pra hkum hta anhte hte rau nga nga ai majaw, anhte a madu hte rau hpawng de nga nna, chyeju dum na matu, tsawra myit rawng ai Karai Kasang, Emanue, Karai Kasang anhte hte rau tutnawng anga nga ai hpe shagrau ai lam rai nga ai. Masum, Yesu a hkum hte sai gaw tengman ai hku nga nga ai, ngu ai ahkyak ai lam hte manu dan ai lam hpe grau chye na wa ai aten hpe mung jaw ya ai rai nna, dai hpe manu shadan chye na matu hte grau kaja hkra galaw sa wa na matu, sakramentu kaw na akyu grau law hkra hkam la na matu rai nga ai. Chyoi pra ai hkum hta Yesu teng sha nga nga ai ngu ai hpe anhte kamsham ai gaw, langai, Yesu gaw masha marai 5000 hpe mauhpa hku nna lusha jaw sha ngut ai hpang, ga sadi jaw da ai majaw re. Lahkawng, hpang jahtum daw sha poi hta shi a hkum hte sai hpe shabyin tawn da ai. Masum, Yesu gaw shi hpe myit dum ai lam hta bai kahtak law na matu, sape ni hpe hkang da ai. Mali, Karai Kasang hta n mai byin ai lam hpa mung n nga ai. Anhte gaw chyoi pra hkum hta Yesu a tengman ai hkrung nga ai lam hpe ndai hku sang lang dan mai nga ai. Aristotle a myit sawn hpaji ga si rai nga ai. Transubstantiation ngu ai lachyum gaw, chyoi pra ai muk hte tsabyi ntsin hpe jau hkinjawng a ga hku nna, chyoi pra ai Wenyi a atsam hte hkrung rawt wa sai Yesu a hpung shingkang rawng ai hkum hte sai wenyi hte garai de galai shai mat wa ai rai tim, nsam hkrang manam pyaw ai lam ni gaw maren sha naw nga nga ai. Dai ni hti ai ja chyum laika ni hta sharin la lu mai ai lam ni, Chyum Mungga daw 1 Tara Jahpang laika hta Mawshe gaw Israela amyu masha ni hpe jaw ai mauhpa mana mahku nna lusha lajang ya ai hpe dum nna n malap kau na matu matsun da nga ai. Nawku Hpung gaw chyoi pra ai misa hkungga hku nna sakramentu lusha poi, hpang jahtum daw sha poi hte Yesu a Kalawari hkungga hpe myit dum let bai galaw nga ai. Chyum Mungga daw 2 hta Pawlu gaw Korintu masha ni hpe shanhte a garan kachyan ai muk gaw, shanhte a buga hpung hpe mung hkrung rawt wa sai Hkristu a hkumhkrang shatai ya ai, Hkristu a hkumhkrang majing rai nga ai hpe shadum ya nga ai. Dai ni na kabu gara shiga hta Yesu gaw shi hkum shi sumsing lamu de na yu hkrat wa ai hkrung ai muk ngu nna tsun dan da nga ai. Dai lam ni hku nna, nam mali na mana hte matut mahkai nga ai. Dai shaloi shi a sape ni hpe mana sha ai ni hte n bung ai sha, ndai muk sha ai wa gaw htani htana hkrung nga na ra ai, ngu kam shangun ai. Sakramentu hte hkungga nawng jau ai lam. Yesu gaw chyoi pra hkum hpe sakramentu hte shagu hkungga hku nna shabyin tawn da ai. Sakramentu hku nna chyoi pra hkum gaw Karai Kasang a chyeju hte shi a asak hpe jaw ya ai, mu lu ai kumla rai nna, lusha langai hku nna anhte a wenyi hpe bau maka ya nga ai. Hkungga hku nna hkum hte sai gaw Yesu a hkrung rawt ai lam hta ngut re ai, Kalwari ntsa na hkungga hpe bai madun dan ai. Shing ting n rai, bai galaw ai lam rai nga ai. Anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya na matu, kumla hte masat dingsat ni hpe jai lang nna, Yesu a hkungga hpe Kawa Karai Kasang kaw nawng ya nga ga ai. Prat hta sharin hkam la mai ai lam ni? Langai, chyoi pra hkum hte sai hta Yesu teng sha nga nga ai hpe manu shadan ga, anhte a yubak mara ni a matu teng sha myit malai lu ai, ging dan ai hku hkyen lajang ai hte, hkungga la ra ai hte, shi hpe chyoi pra ai misa hkungga hta nawku daw jau ai aten hpe jai lang let, shi hpe hkap tau hkalum la ga. Lahkawng, Hkristu hpe gun hpai ai ni hte hkap la ai ni tai wa ga. Chyoi pra ai hkum hpe hkam la ai hku nna, tsawra myit, matsan dum lama ai, mara raw ya ai, shagrit shanem ai hte hkungga jaw ai hku nna, nta hte bungli galaw ai shara ni hta hpang hte, kaga masha ni hpang de, Hkristu Yesu hpe htawn tsun na lit nga ai. Nu Maria zawn Hkristu hpe gun hpai ai ni tai wa saga ai. Masum, Hkristu a hkungga hte rau tawn hkungri ntsa e anhte a asak hpe nawng ya nna, anhte a yubak mara ni hpe raw dat kau ya ai, hkam la lu sai shaman chyeju ni a matu chyeju dum ai lam tsun dan ai. Anhte a ra kadawn ai lam ni hte hpyi nem ai lam ni hpe tawn hkungri ntsa e tang madun let, chyoi pra ai Hpung hta shi hpe ging dan ai hku hkyen lajang let hkap tau la nga ga. Dai ni na nhtoi hta Madu Yesu Hkristu a hkum hte sai hpe shagrau sha-a chyeju dum ai hte, chyoi pra hkum hpe e sa sin nga ga.